Мӗне, шыв саппине. Читать имени, Толик? А? Читать имени? Читать, читать. Ҫав хӗррине вырӑр та. Ку енне анчах килеҫҫӗ, кунта хитре. Кунта, кунта панча анса каймастӑр. Леш енче вӑл. Пире Турӑ сывлӑх патӑр. Ҫук, сан мӗнсем каҫа пӗтчӗр ӗнтӗ. Ух ты! Ҫак. Молодец, Татьяна, молодец. Уф, лайӑх. Мар та, нормально тесе кӗртекен та. Сан алшӑл пур-и? Пур, ман пур. Силленесшӗ. Анкара, Анкара. Молодец. Молодец. Ҫынахтине кайса пыр-ха. Сейчас хӑваль тухтӑр. Ҫынахтисене пырса пыр. Чайне ярса пар. Чайне. Чайне? Да. Жанда уҫта лере кашни вырӑн кунка. Чӑмса тухам-ха пӗре. Кӑмака ҫинче килтӗмӗр.